Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Salam dari Borneo Sabah, salam Madani. Banyak betul salam dah. Jadi apa hari ini kita mau share adalah satu pendekatan tentang satu kereta D-Max V-Cross. Benda ini simple, ya. Alhamdulillah kita mau share dengan netizen di luar, dengan subscriber lama, dengan subscriber baru nih. Terima kasih karena sentiasa follow. Jadi ilmu yang baik itu share lah, semoga orang lain mendapat manfaat yang sama. Jadi apa-apa benda sebelum kita lebih lanjut, apa-apa pekerjaan, kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita dimuliakan dan dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pekerjaan yang baik sajalah, ya. Jangan pergi mencuri baru bismillah. Itu tidak betul. Okey, jadi sekarang ini kita balik kepada persoalan D-Max ni, kenapa dia datang? Awalnya dia datang pasal blower sajalah, itu kita sudah settle. Tapi yang kita mau cerita sekarang ini adalah kereta ni bila dia masuk reverse langsung tidak hidup. Dia punya kamera reverse tak hidup, kamera sensor IR tidak hidup, buzzer pun tidak ada hidup. Pokoknya masuk reverse, gear saya masuk tapi sunyi, senyap. Contohnya macam ni lah. Kita contoh lah. Ini kebetulan kita sudah buka, ini contoh macam ni. Kasih coba tengok, ya. Betul bang, ini ownernya ada sana. Kasih tes tangan dulu. Betul lah, datang sini pasal tak menyala. Tidak menyala dia punya reverse sensor. Tiada saya bagi masuk duit supaya cakap betul lah. Tiada. Okey, jadi kita sekarang apa masalah ini kereta macam ni lah. Dia masuk gear reverse tapi sensor IR tidak menyala. Sensor IR tu yang tit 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 tit. Itu sensor IR nama dia. Kamera tu kamera lah yang ada screen. Lepas tu buzzer, itu bunyi saja. Itu buzzer tit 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 tit. Tapi sensor yang membunyikan buzzer tu disebut sebagai sensor IR. Sorry, kita akan pergi diagram, tapi sebelum kita pergi diagram ni, kita ke sana, ke kereta tu, contoh dia. Sekarang tengok kamera, kameraman, tengok sini. Sekarang plate number boleh tutup belakang, nanti lebih belakang. Okey, sekarang reverse sudah masuk kunci sudah on bunyi buzzer tiada, titit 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 tiada. Contohlah reverse kan. Ini reverse lah ni. Coba kameraman tengok reverse ke tu. Tengok reverse reverse okey. Tengok lampu di belakang ada nyala kata. Kena laju sikit sebab hujan, nanti kena kamera saya habis. Okey, tutup plate numbernya. Nanti ada orang beli nomor rekor. Okey, lampu reverse tidak menyala. Tidak menyala, betul lah? Okey, sana pun tidak menyala. Sensor sini bip pun tidak menyala. Mana tu? Ini, bawah ni. Ini namanya IR. IR. Alah. IR. Jadi cukup. IR tu nanti kita tunjuk lagi satu kali. Okey, jadi untuk memudahkan kita faham apa masalah ini kereta. Sebenarnya masalah ini simple saja, cukup mudah, tidaklah besar. Tapi kalau kita cakap modul dia rosak, ada keberangkalian. Kita cakap gearbox tidak tekan tu switch, gearbox mau bongkar pun boleh ada keberangkalian. Switch gearbox ada keberangkalian. Jadi jom kita tengok diagram dia macam mana secara sistem diagram car reverse sensor ataupun CRS manual. Ini diagram sebelah kanan saya. Okey. Sekarang ni kita tengok, okey, diagram car reverse sensor. Maknanya kalau di Melayukan ini ialah litar ataupun diagram lah, litar reverse. Reverse ni kalau bahasa Sabah gustan lah. Sensor lah. Itu kereta tahu kan? Jadi maknanya satu set sistem yang memberitahu kita ada something ada berada di belakang. Makin rapat tu barang, makin kuat dia punya bunyi. Makin rapat lagi dia bunyi bip secara berterusan. Makin jauh dia punya bunyi bip pun slow, tit tit tit. Kalau rapat lagi tu kita reverse, tit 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 tit. Betul dah jauh, tit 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 tit. Rapat betul lagi tit. Itu siapa yang kasih tahu itu di dalam? Mana ada orang jaga di belakang tiba, rapat sudah. Tidak ada.
Jadi dia mesti ada satu sistem yang dikenali sebagai CRS modul, yaitu car reverse sensor, yaitu modul sejenis komputer, macam komputer juga elektronik, yang menjaga dia punya output tadi. Okey, yang berbunyi itu sensor IR. Ini dia CRS, dia ada sensor IR, yaitu infrared system. IR maknanya infrared, macam remote TV, dia ada hitam-hitam depan tu, kita tit begitu. Dia lebih kurang sistem macam tu. Cuma diolah setiap image yang makin dekat makin kuat bunyinya. Jadi maksudnya bila ada bunyi mesti ada speaker ataupun buzzer. Buzzer itu yang itu bunyi pit tit tit tit, tapi buzzer ni hanya bunyi ketika ada sensor IR. Mana tu sensor IR? Nanti kameramen boleh mungkin tutup boleh nambah. Okey. Minta maaf saya punya suara batuk sikit. Okey, nanti kita kasih tunjuk tu sensor IR. Okey, pertama sekali ini adalah gearbox. Kameramen maju sikit. Ini adalah gearbox dan ada sensor dekat sini. Ketika kita masuk gear reverse, kita masuk gear reverse. Gear reverse. Kita masuk gear reverse, kita akan hantar ke sini, betul, pergi gearbox. Gear reverse, betul. Kita masuk gear reverse, dia ada satu switch yang disebut CRS switch, yaitu car reverse sensor switch. Maknanya dia ada dua wire. Wire itu hanya negatif di sensor ni. Ya, mana car reverse sensor yang ini? Kameramen maju depan sikit. Ini di gearbox ni. Ini negatif masuk, ini negatif keluar. Apabila kita masuk gear, ketika kita tidak masuk gear, dia boleh ini bearing, ini tekan, nampak bearing laju sikit. Ni. Sekiranya ni rosak, dia tidak dapat sentuh. Okey, ketika ini namanya reverse switch juga namanya, yaitu ketika kita tekan, ketika kita tidak masuk dia akan pisah. Ketika kita masuk gear, dia akan keluar. Maksudnya kita masuk gear, dia akan keluar ni bearing. Ketika kita tak masuk gear, bearing ni sentiasa dia tekan. Jadi dia akan terpisah input ini. Input masuk karan, input output keluar sini, negatif juga. Negatif input dengan output negatif. Masuk pergi modul. Okey. Daripada sini kita tengok. Ini fuse. Positif masuk. Modul ini mau bekerja, pastikan ada positif dan input dia ada negatif. So positif ni daripada bateri ataupun kunci, dia ada fuse. Okey. Dan satu lagi wire negatif dia dapat daripada CRS switch tadi yang ini. Jadi modul ni bekerja apabila switch negatif ni bersentuh. Apabila kita masuk reverse, jadi negatif ni dihantar ke sini, barulah CRS berfungsi. Berfungsi sini CRS ni. Positif dan negatif. Bila dia sudah berfungsi, barulah modul ini akan bekerja untuk memberi arahan kamera reverse. Kamera reverse yang itu. Kameramen sana, tengok. Kamera reverse saya masuk Saya tunjuk. Okey. Ini namanya kamera reverse. Nih. Ini kamera reverse. Okey, yang ini adalah modul reverse untuk kereta untuk kereta apa ni? Wicross, dia punya modul ini. Kameramen gambar sini. Nih. Nampak hitam tu? Bukan ini ECU. Ini di dalam ni. Nah. Nampak ni? Ini. Ini dia punya buzzer ni. Ini nampak ni speaker buzzer ni. Ini dia punya modul. Reverse apa semua ini. Ini dia punya buzzer yang tit. Yang kasih bunyi. Tapi sebelum dia mau bunyi, dia perlu ada IR. IR tu yang mana? Infrared sensor. Okey, infrared yang ini. Sudah tutup kah? Okey, infrared yang ini. Okey, satu orang kasih payung dia. Kalau ada payung, tu kasih payung dia. Sekarang minta maaf di KK ni hujan. Hujan berkat. Biar saya tidak pakai payung, janji kamera saya pakai payung. Nanti rosak kamera saya. Okey, kameramen pakai payung. Okey, saya sini ini. Kita nampak infrared tu maksudnya yang ini. Kameramen dekat sikit. Ni sensor IR, infrared system sensor ni. 1 2. Yang tadi tu kamera dia, tapi kamera sensornya yang ini. Nampak? Ini modified bukan asal modified. Nih. Yang tadi tu modified, ada juga yang asal dia. Kalau yang asal tidaklah sebegini, ini dia pasang di aksesori. Kalau aksesori dia hanya pasang diambil di lampu reverse. So lampu reverse ni di sini. So isunya sekarang kereta ni lampu reverse tak menyala, IR tidak bunyi, kamera pun tidak hidup. So apa masalahnya? Perlu ganti semuanya kah?
Wiring mau dicabut kah, kasih ganti semuanya. Ini mesti ada putus tengah semua ini. Nah, contoh. Ataupun modul dia rosak yang tadi yang dalam sebelah kiri bawah dashboard tuh. Apa tuh paling kurang gearbox lah, untung besar. Gearbox besar untungnya. Apa mau sikit-sikit? Itu contoh. Sebab itu kita buat diagram. Oke, diagram ni kita masuk sini. Jadi kita masuk sini, yang masalah sekarang kereta ni hanya CRS ni, Swiss. Tapi ini Swiss kadang-kadang elok, kadang-kadang tidak elok. Kadang-kadang dia okey, kadang-kadang kita main ni bearing dia datang bagusnya. Sekarang kami uji dia bagus lagi. Kita ketok-ketok sikit ni, dalam ni ada spring. Kameramen rapat sikit. Spring. Nampak? Spring ni. Nampak? Bila ada spring. Jadi ketika kita tidak masuk gear, tidak masuk gear reverse, ini bearing sentiasa tertekan begini. Ketika kita masuk reverse, dia akan sentuh. Maksudnya ini, bila kita dia rilis begini, dia sesentuh yang ini. So kita tengok sekarang. Sekarang dia elok lagi selepas kita main-main ni bearing dia. Tapi kalau datang lagi masalah dia, kilik lagi lah. Dan kedua, faktor kepada reverse sensor yang tidak, selain daripada switch dia, wasir ni jangan lupa. Bila wasir ini tidak ada, dia akan sentiasa tertekan. Dia akan sentiasa tertekan begini. Macam ini. Dia bila tertekan, dia tidak akan hidup. Pasal dia punya konsep yang ini, switchnya bila masuk gear, dia mesti terbonjol begini. Ini reverse. Tapi bila ketika kau tidak reverse, bearing ini akan tertekan. Tetapi bila wasir ini kita tidak pasang, bearing ini sentiasa tertekan. Boleh jadi wasir saya boleh puncak. Boleh juga jadi ini switch memang rosak. Jadi untuk kesimpulannya, untuk case yang ini macam mana kita buat? Satu kameramen, foreman akan uji. Ini kita punya kamera kita punya foreman akan uji. Macam mana kita tahu benda ni berfungsi ataupun tidak switchnya? Sebelum kita salahkan wiring, sebelum kita salahkan modul. Sekarang kita masuk sini, kameramen tengok ni, masuk pergi continuity. Masuk continuity. Kalau dia hidup, dia akan bunyi beep. Coba. Sekarang ini katalah, ini dia hidup. Masa ini ketika dia masuk reverse, tengok, kita tidak tekan. Jadi kalau kita tekan dengan tidak tekan, tidak ada respon macam ini, dia ini tengah masuk gear ni. Bila kita tidak kita masuk gear, dia bunyi. Tapi bila kita tekan, dia hilang. Maksudnya kita tekan ni mananya dalam keadaan kita tidak masuk gear reverse. Mananya gigi itu sentiasa tekan di bearing. Tapi bila kita lepas, jadi sekarang ini sensornya ni kili-kili lah. Gila-gila juga. Kadang-kadang dia okey, kadang-kadang. Tapi sekarang dia okey. Ini mau tunjukkan macam mana benda ini bagus. Itu menggunakan multimeter, itu masuk continuity. Ni kita tekan. Mananya lepas dia sambung. Bila sambung maksudnya switch ni bagus. Kita tekan lagi, dia hilang. Masuk lagi. Jadi fungsinya kereta ni dia masa datang, tidak ada fungsi langsung sebab ini ada pandai jam dalam ni spring dia. Spring ni pandai jam. Itu cara pertama mau tahu menguji kaji switch sensor ni rosak ataupun reverse sensor ni bagus ataupun tidak, menggunakan continuity. Kedua, menggunakan test lamp ajaib saya. Ini nampak? Test lamp ni ada ni. Ini mungkin laku sudah ni test lamp terlampau masuk sudah di YouTube. Sekarang kita ini negatif. Ini negatif Kita tengok kalau dia ada negatif bersambung itu switch, dia mesti menyala, nampak? Apa tu? Ini kau tengok, jangan tengok muka saya ni. Tengok contoh, dia akan jadi hijau. Jadi saya akan sambung ini negatif di sini. Jadi kalau dia keluar hijau, mana switch tu baguslah kalau kita tekan. Sekarang cocok. Nampak lampu ni? Saya tekan bearing ni. Tengok. Mana saya tekan, tengok lampu Nampak? Gunakan ini. Tapi kalau bearing ini sudah lembut springnya, boleh jadi gila-gila lah. Ini springnya pun tak berapa cantik. Mungkin kereta sudah 7 tahun dah. Bos, berapa tahun sudah kereta? 9 tahun sudah. 9 tahun sudah kena gosok ini bearing di dalam. Jadi pandai-pandai springnya ada longgar. Macam ni sekarang dia okey lagi. Sekarang apa lampu tu? Hilang. Macam ni. Tapi bila dia tidak berapa sentuh, dia sentiasa begini, ini bersentuh. Tapi kadang-kadang biarpun dia sudah masuk ni gear, dia masih begini. Masih ni nampak ni lembut ni Jadi ini sensor saja rosak, tidak perlu ganti modul. Itu menggunakan lampu, satu menggunakan multimeter. Dua kaedah yang kita boleh guna. Kalau tidak ada macam saya punya, pakai ekor cicak pun boleh. Tapi nantilah kita ajar tu. Yang kita ajar mana yang ada di sini saja. Jadi paham sekali lagi saya ulang. Ini bateri masuk modul fuse, ada fuse masuk pergi CRS modul. Lepas tu di sini lagi ada satu gear, ada switch tadi. Yang ini duduk sini di gearbox ni nampak?
Yang ini satu pergi grounding, satu pergi modul dia. Modul tadi yang sebelah bawah kiri itu, yang di awal video. Tapi hasil daripada ini dia akan hasilkan output yaitu sensor IR tadi. Lepas tu lampu reverse menyala dan kamera pun reverse menyala. Kamera ini adalah modified, diambil daripada lampu reverse saja. Kalau dia malas diambil ini lampu reverse saja nih. Ini kita katakan ini original lah. Tapi kalau orang di aksesori dia akan ambil looping di sini lampu nih. Malas kan mau cari di modul dia begini. Dia ambil saya lampu. Kalau yang modified, kalau modified dia begini dia ambil lampu nih. Ini malas kan? Jadi malas mau ambil di modul. Sepertinya boleh sambung di modul. Ini kita cerita kalau original dia ada kamera lah. Inilah dia punya diagram. Okey, dia punya diagram begitu. Lepas tu dia akan sambung juga output pergi buzzer. Lepas tu lampu reverse. Lepas tu sensor IR. Okey, sekarang ni tanpa menggunakan ni sensor, saya cuma kasih direct saya di bawah ni. Menyala ke tidak? Okey, satu orang akan kasih direct. Di manakah kedudukan ni? Kameraman boleh masuk dalam, kasih tunjuk dia. Kasih looping dia wire. Itu wasinnya jangan lupa hilang. Okey, kasih tunjuk wire, dia kasih direct saja. Jadi kita kasih direct, dia menyala ke tidak tanpa masuk gear. Untuk kita buktikan wiring tidak ada masalah. Tujuan kita buat begitu untuk kita mau salahkan wiring. Kalau lagi apa lagi nih? Macam kasih direct bentuk U. Okey, kameraman ikut. Okey, saya punya orang ini dia merayap. Demi ilmu kita kasih merayap dia. Supaya ilmu ini sampai ke seluruh dunia. Supaya tidak kena kasih bodoh-bodoh. Itulah kita belajar sama-sama. Okey. Okey, direct Okey, menyala sudah kah? Okey, kameraman boleh keluar. Dia kasih direct jumping. Input negatif dengan negatif. Okey, kameraman boleh keluar. Boleh tengok. Okey, satu orang di bawah saja. Minta maaf lah kalau kamera bergerak-gerak. Ini merayap ini. Jadi kita tengok lampu kamera menyala sudah nampak? Nampak? Menyala. Reverse kamera menyala. Lampu pun belakang menyala, betul. Kita tengok belakang tapi mau pakai payung sebab hujan sekarang. Kameraman pergi belakang. Buzzer ada bunyi bip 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 juga. Tengok. Try kau berdiri di belakang dia. Jaga kamera saya. Okey, sekarang dia menyala. Nampak? Nampak menyala? Okey, ini bip. Dengarkah? Saya pun tidak dengar. Ini bip dia. Kasih sambung Zul. Ni menyala. Kasih direct, dia kasih direct. Okey, buzzer dia yang ini. Coba kau kasih ke Zul. Coba. Dekat. Tu. Kau pergi sini aku dengar bunyi tu. Dengar aku. Mana sih anu? Dengar tu buzzer dia. Aku pergi belakang dengar bunyi ya. Ada bunyi? Bunyi? Bunyi ya? Ini speaker ni. Satu orang mana? Satu orang. Yang berdiri di belakang bonet belakang. Tengok kameraman, tengok lampu ke nanti saya punya kamera ni mati pula. Tengok lampu 2 biji kah juga ni? Menyala, dengar. Berdiri. Okey. Dengar. Tu buzzer dia. Okey. Jadi nampaknya kita punya kamera pun mau mati sudah beling-beling dah. Jadi itu saja. Jadi kesimpulan daripada cerita ni sebab speaker mau mati, saya punya mic mau mati, coba dia reverse dah. Itu sensor reverse. Mana sensor reverse tadi? Okey, saya punya kamera pun mau mati beling-beling sudah. Jadi ini kita ganti masalah dia pandai gila-gila. So kamera saya berbeling-beling. Jadi itu saja penggambaran pada hari ini. Jadi sekiranya video ini bagus, subscribe, like ataupun share. So itu saja. So switchnya ada sini tapi kita boleh kasih direct dia menyala. Maknanya wiring tiada masalah. Just ganti yang ini saja. Okey, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you.